kunemti i d-yettwalin Tamazɣa TV Sans Frontières, azul, ansuf yes-wen. Mass Ɛebdelkrim Msayli, azul. Azul fell-awen, azul i yigad i d-yettwalin Tamazɣa TV. Sans Frontières. Sans Frontières. Mass Ɛebdelkrim, bla tilas. Tamazɣa ur nesɛi tilas. Kulci yedda ɣer ɣur-neɣ. Oui. Mass Ɛebdelkrim. Anɛam. Igad i k-d-yettwalin, igad ur k-nessin ara. D anwa-t Mass Ɛebdelkrim Msayli? Mass Ɛebdelkrim Msayli, tamezwarut, nekkini ur d-destiniɣ ara akk i wakken ad xedmeɣ la littérature, puisque xedmeɣ la technologie, d technologue. Xedmeɣ, luleɣ en 1951 deg At Yettura, di lɛerc n At Yettura. Xedmeɣ, Acu la daïra? Xaṭer llan igad ur ssinen ara mliḥ, la daïra d Iferḥunen. Xaṭer llan igad ur ssinen ara mliḥ tamnaḍt-agi n Tizi Uzzu. La daïra d Iferḥunen. Syenna asmi i walaɣ tameslayt-nneɣ teḥwaǧ, steɛfaɣ d'abord, axaṭer ḥebseɣ, ffɣeɣ en retraite. I walaɣ tameslayt-nneɣ teḥwaǧ ass-agi ad tt-nerfed. Teḥwaǧ-aɣ. Dɣa muqleɣ, ufiɣ aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-nexdem. Yal yiwen ilaq ad ixdem ayen mi yezmer, ayen i yuɛa sɣur-s. Dɣa uɣaleɣ akkagi ɣer l'écriture. Mass Ɛebdelkrim, bac ad tɛawneḍ taɣawsa, bac ad tɛawneḍ tameslayt, ilaq ula kečč ad tissineḍ tameslayt. Ilaq ad d-tagmeḍ. Tugmeḍ-d keččini asmi telliḍ meẓẓiyeḍ ɣer yimɣaren, ɣer temɣarin, di taddart? Nekk di zik, deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ttɣimaɣ ɣer ɣur-sen. Imi ara tesmaqleḍ tura dagi, inzan-nneɣ, les proverbes, ad twaliḍ imi ara k-d-inin, lǧiran i ṭṭaɛa d ṛṛeḥma mačči d nneqma. Anda tella teqbaylit dagi? Llan deg-s xemsa wawalen, i xemsa mačči d taqbaylit, i xemsa d taɛrabt. Alors xedmeɣ wagi s 12 imawalen, 12 imawalen i d-uɣeɣ, xeddmeɣ yis-sen, anda ur ufiɣ ara ameslay, ad t-id-qelbeɣ anda nniḍen, amawal ur t-ufiɣ ara, ad t-id-qelbeɣ anda nniḍen, alammi i wwḍeɣ xedmeɣ akkagi. Tura, wagi d lxedma i yi-ṭṭfen 7 snin. 7 iseggasen i Mass Ɛebdelkrim, ayen i d-tenniḍ d ṣṣwab. Lameɛna, imɣaren n zik, llan igad ur nessin ula d awal, ama yella s tefransist, ama yella s taɛrabt. Heddren tameslayt n teqbaylit. D widak, justement, i ɣer d-nugem cwiṭ, d ayen akken i d-nugem ar ɣur-sen ara nettaf ass-a. Xaṭer am akka i k-d-nniɣ, imi ara tafeḍ anzi merra mačči d taqbaylit, aya, llan imeslayen s tefransist, llan imeslayen s taɛrabt. D annect-agi, atan tessexlaɛ tegnit ɣef tmeslayt-nneɣ. Amek ara s-nexdem azekka? Ad nẓer ass-agi, lukan akka i d-steqsiɣ kan akka kan, ad k-d-iniɣ isem-is lxir s teqbaylit. Ur t-id-tettakeḍ ara. Ad ak-d-iniɣ isem-is uɛdaw s teqbaylit, ur t-id-tettakeḍ ara. Ad ak-d-iniɣ isem-is, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas, rriɣ-d dagini, di tektabt-agi, rriɣ-d 320 n yismawen ruḥen. Rriɣ-ten-id, xedmeɣ-asen, alors, igad i yellan d inzan, Allah ibarek, atan llan daxel n yinzan, sxedmeɣ-ten-id, jebdeɣ-ten-id. Igad ur nelli ara deg, ur nesɛi ara inzan, xedmeɣ-asen-d d nekkini, xedmeɣ-asen-d inzan, xedmeɣ-asen-d annayen, annat, le dicton. Xedmeɣ-ten akken i wakken ad qqimen tura, 320 n yismawen-agi-nni, aten ad llan. Dayen, qqimen classés. Mass Ɛebdelkrim, zemreɣ ad d-iniɣ d tismin i k-yiwin i wakken ad tnadiḍ ɣef imawalen n teqbaylit. Ma twaliḍ yakk timeslayin nniḍen, yal tameslayt, ama d taɛrabt, ama d tarumit, ama d taglizit, sɛant lehdur-nsen, sɛan imeslayen-nsen. Keččini tusmeḍ ɣef tmeslayin-agi? Ilaq-aɣ ula d nekkni ad nebded s tmeslayt-nneɣ. Qqaren-ak, wagi d nekk i t-id-yennan, on ne vaut que ce que vaut notre langue maternelle. D ayen teswa tmeslayt n yemma-k taɛzizt ay amdan i teswiḍ. Ɛla xaṭer nxeddem, on est des lumières di s tmeslayt nniḍnin, on est des technologues s tmeslayt nniḍnin, nesnulfa-d s tmeslayin nniḍnin. Lameɛna d tameslayt-nsen. Ad neqqim en retrait par rapport ar ɣur-sen nutni, ɛla xaṭer Mačči s tmeslayt-ik i d-tessufɣeḍ. Tura nekni nessufuɣ-d, ata ad ak-d-iniɣ, xedmeɣ amutur, xedmeɣ amutur s teqbaylit. D acu i yi-wwin ad xedmeɣ amutur-nni s teqbaylit? Ssneɣ-t xedmeɣ-t s trumit. Ssneɣ-t, d atiknulugi lliɣ. Lameɛna, s tmeslayt taberranit i t-xedmeɣ, mačči s tmeslayt n yemma taɛzizt. D ayen teswiḍ, d ayen teswa tmeslayt n yemma-k ay amdan i teswiḍ. Alors, d ayen tesɛiḍ ay teswiḍ, qqaren-as daɣen d ayen tesɛiḍ ay teswiḍ. Qqaren daɣen akka d ayen tesɛiḍ i teswiḍ, nezmer ad d-nini akkagi. Ɣef wannect-agi xedmeɣ-d amutur merra, tipyasin umutur détaillé akk, ffɣent-d, xedmeɣ-as-d ismawen s tmeslayt, au singulier s teqbaylit, au pluriel s teqbaylit, xedmeɣ-d la traduction s tefransist. Ihi d ayen i k-yewwin txedmeḍ-d yiwet, tjemɛeḍ-d aṭas timeslayin, tnudaḍ-tent, tessufɣeḍ-d yiwen n wungal, yiwen n wawal, amek i s-tsemmaḍ? Wagi semmaɣ-as Di teɛwint n yimezwura-nneɣ, ajemmuɛ n 3200 n yinzan n teqbaylit, À la source de nos ancêtres, recueil de 3200 proverbes kabyles et dictons kabyles. Proverbes et dictons kabyles. Iwacu tsemmaḍ taɛwint? Taɛwint ɛla xaṭer, ma akka d-nini lɛinṣer. Lɛinṣer mačči nneɣ diɣen akit, lɛinṣer mačči d ameslay-nneɣ nekni, nekni neqqar-as taɛwint. Am akken ara truḥeḍ ar tjaddit ad tesweḍ dinna, dɣa tajaddit-agi, ma nettmeslay ɣef tjaddit, ameslay-agi-ni iruḥ. Ameslay n tjaddit. Wagini d nekk i t-id-ixedmen. Xedmeɣ-t-id, qqareɣ-as timawlit. Timawlit, di teɛwint n timawlit. Am akken ara truḥeḍ ad d-tessuḍ ɣer jeddi-k, d jeddi, d jeddi, d jeddi, lejdud-nneɣ akk imezwura. Ula d isem n jeddi d taɛrabt, lǧedd. Jeddi d taɛrabt. Nekkni s teqbaylit, baba-s n baba-k, ad as-tiniḍ baba ameqqran, baba-s n yemma-k, neqqar baba ḥebbu. Timawlit diɣen akit, timawlit-agi-ni iruḥ, d nekk i t-id-ixedmen wagi, ufiɣ-t-id axaṭer xedmeɣ-as ilaq ameslay, ilaq ad iṭṭef, ilaq ad yesɛu aẓar iɣer ara yeṭṭef. Xedmeɣ-t-id akkenni, timawlit, d aẓar-is ar imawlan, donc d tajaddit, yerremplasi tajaddit-nni. Neḍmeɛ tura s ifsawen akka. 300, 3200. Llan réellement 3350, mais 3200 kan i, 3200 i yesɛa. Acḥal teqqimeḍ bac ad tjemɛeḍ akk? Wagini jemɛeɣ-t-id, xedmeɣ-as, lxedma-agi merra teṭṭef 7 snin, ɛla xaṭer 7 iseggasen. 7 iseggasen. 7 iseggasen. Yettsemma, tura, imi xedmeɣ akkenni, axaṭer la traduction d akka tuɛer la traduction-ines. Ufiɣ deg-s iman-iw ɛla xaṭer nekkini je suis un francophone. Donc ufiɣ iman-iw. Diɣen akit taqbaylit, diɣen akit d aqbayli, d amɣar aqbayli. Donc ẓriɣ d acu i d-qqareɣ. D amɣar azemni. D amɣar aqbayli, xaṭer, bon, d amɣar. Donc ẓriɣ d acu i d-nniɣ, la traduction tessehel-iyi diɣen akit, dagi i s-ufiɣ iman-iw. Imeslayen-agi i d-tjemɛeḍ, tura ad ten-ssexdamen, ur ten-ssexdamen ara, amek? Tura neḍmeɛ imecṭuḥen-agi ilaq ad nadin, ɛla xaṭer am akka d-nenna seg llina, d ayen tesɛiḍ kan i teswiḍ. Win ibedden s tmeslayt n yemma-s taɛzizt, ulac d acu, ulac win akk i as-izemren. Ulac win i s-izemren. Dɣa wigini, imecṭuḥen-agi ad d-ikkren akka ad nadin. Ilaq ad nadin i wakken-nni, tura ma as-d-tiniḍ lǧiran i ṭṭaɛa d ṛṛeḥma mačči d nneqma, ad ak-d-yini win nniḍen, ad ak-d-yini wagi mačči inek, wagi d imeslayen-iw. Donc nekkini ɛawdeɣ-t-id, ssufɣeɣ-t-id akken nniḍen, s imeslayen-nneɣ, ilaq wigi tura imeslayen-agi d-nejmeɛ akkagi, ad ten-naf ar ɣur-sen, ad ten-mmeslayen. Tisutiwin-agi d-iteddun akkagi, ilaq ad bedden cwiṭ ɣef iḍarren-nsen daɣen akka tura d nutni. Mass Ɛebdelkrim, aṭas i k-yeqqaren, yella wawal d amaynut, ur t-fhimen ara, ur t-ssinen ara. Amek keččini tqedceḍ i wakken imeslayen iruḥen tjemɛeḍ-ten, i wakken igaden tura zemren ad yefhem d acu i yebɣa ad d-yini wawal? Nekkni nesɛa un problème. Bon, amaynut, ak qqaren yuɛer i wakken ad t-fehmen. Bon, amaynut. Mais en réalité, ulac amaynut, yella kullec deg uqbur. D ayen i yellan d aqdim, aqdim-agi dɣa. Yella kullec deg-s. Suffit ad inadi yiwen kan, c'est tout. Ad neṭṭef amedya. Isem-is nekni ar ɣur-neɣ d acu-tt tjenwitt? Tajenwitt mačči nneɣ, c'est un poignard. Tajenwitt mačči nneɣ. Tajenwitt, n wasmi i d-ruḥen les Génois, ṭṭfen Ǧiǧel de 1510 armi d 1514, dɣa d Ḥmed Welqaḍi i ten-issufɣen, le premier roi de Kuku. Ẓerren tajenwitt-nni ɣer ɣur-sen, qqaren-asen atan tagi, ẓerren poignard-nni ɣur-sen, qqaren-asen atan tagi d tajenwitt. Tajenwitt, c'est en rapport avec les Génois. Ma akka d-yerr Tabusɛadat, c'est un poignard en rapport avec Busɛada, avec les gens de Buena, avec la région de Busɛada. Nekni ɣer ɣur-neɣ qqaren-as llamca. Isem-agi n llamca yeffer daxel deg yiwen dicton, neɣ la citation. Asmi nleɛɛeb zik akked imecṭuḥen, qqaren-ak, čiwčiw iḥeddaden, mi ruḥen ad ṣṭaden, ṭṭfen tawtult nnuɣen, yessawel Ɛica, awi-yaɣ-d llamca, ad nezlu amergu, ala yettargu sufell ugudu, ferragu, ferragu. Nleɛɛeb-it akka meẓẓiyet. Ahan yeffer llamca-nni dinna, atan tesɛiḍ. Mi yeffer, win mi ara tiniḍ isem-is wa poignard-agi-nni, ad k-d-yini tajenwitt. Tajenwitt, ara winat, les Génois. Llamca-nni d llamca i s-nneɣ nekni. Ahan tura. Aṭas imeslayen akka akk i yeffren daxel n yinzan, qqimen akkenni. Il suffit ad inadi cwiṭ wabeɛḍ, ad ten-id-izwig akkagi, ad ten-id-ikkes berra, ad ten-id-yawi. Yeɛni keččini tnudaḍ deg yinzan, aṭas i tjemɛeḍ imawalen. Amek imawalen? N wawalen. Aṭas, aṭas n wawalen. Aṭas n wawalen. Ih, ufiɣ-ten, ad ten-tafeḍ ffren daxel. Ad ten-tafeḍ ffren daxel n wanzi, mi nekni mi ara testeqsiḍ akka berra n wanzi-nni, ad ak-d-yini ur t-ssineɣ ara. Akken i as-t-id-tiniḍ daxel n wanzi, dɣa ad ak-d-yini wala wagi ar t-ssneɣ. Ihi, llamca, llamca-agi-nni nneɣ d tajenwitt n winat n Leqbayel. Mass Ɛebdelkrim, aṭas n yigad ay yettnadin, aṭas n yigad ay iqeddcen di tmaziɣt, lameɛna yella yiwen n wugur akken lǧil n tura, imeẓyanen, mačči akk, llan igad ur la qqaren ara. Ad d-tufeḍ taktabt, bac ad iruḥ ad d-yawi taktabt, ad iruḥ ad ikcem ɣer l'internet, ad iwali tiɣawsiwin nniḍen, qqaren-ak nekni ad nruḥ ɣer le monde. Qqaren-ak tura ddunit tuɣal d taddart. Nekkini, deg wannect-agi, d ṣṣeḥ, yella wayagi, lameɛna ilaq d nekkni ara d-ijebden les lecteurs, ad ten-intéresser, ad sen-nesken belli d ayen ilaqen ad xedmen, ilaq ad ɣren. Nniɣ-asen-t-id iḍelli dagi, d nekkni i ilaqen ad ten-intéresser. Nniɣ-asen-t-id dagi iḍelli, les profs d-iruḥen akken di l'université Mulud Mɛemmri. Nniɣ-asen-d, amer d lebɣi, ilaq ad tili la communication di l'université akked cceɛb. Ilaq ad tili une petite cellule-agi, ma ɣas ad tili d tamecṭuḥt, ara iteffɣen di l'université ad ttẓurun, ad ttmeslayen d yemɣaren, ad ttmeslayen d lɛibad meqqren, ad ttmeslayen d yigad. Xaṭer ça ne veut pas dire que, bon, llan yigad yeɣran, d'accord, am nekkini xedmeɣ le génie mécanique, c'est une autre branche. Mais ça ne veut pas dire que ma iruḥ-d un jeune, ilaq ad ruḥen ar yemɣaren i wakken ad awin fell-asen. Syenna, akkenni, imi ara d-awin wagini ɣer l'université, ad awin taktabt-agi ɣer l'université. Aṭas n leḥwayeǧ i izemren ad t-id-kksen deg-s, ad yili c'est un sujet d'étude. Xedmeɣ taktabt tamezwarut, wwin kra dagi dɣa wwin-t di l'université, nnan-d ma ulac uɣilif, nniɣ-as ulac uɣilif, xedmet, ddmet ayen ula hwan. Nnan-d ad t-neddem comme sujet d'étude i wakken ad t-issinen imecṭuḥen-agi. Imecṭuḥen, il faut les intéresser. Balak Facebook-nni daɣen akka i ɣer keččmen ass-agi-nni, parce qu'il les intéresse plus que wakken i ten-nettintéressi nekkni. C'est à nous de voir amek ara sen-ten-nessekcem, ama di l'école, ama di l'université, ama di lycée, ama anda yebɣu yili. D nekkni i ilaq ad ten-nintéressi i wakken ad bedden ɣef teqbaylit-agi daɣen akka ur tettruḥu ara, xaṭer am akka k-d-nniɣ, yella winat, yella ustahzi aṭas. Ula ahil uselmed ilaq ad yili uɛawed n tmuɣli deg-s? Wagi bɣiɣ ad ak-t-id-iniɣ akkagi tura. Ilaq ahil n winat uselmed, deg winat, deg uɣerbaz amecṭuḥ alamma d tasdawit, ilaq ad tili, ad tɛiwed tmuɣli. Ilaq tameslayt-nneɣ ad teṭṭef amkan-is aḥeqqani, d tameslayt n winat, n warraw n tmurt, d tameslayt n tmurt. Nesɛa aẓar-nneɣ meqqar, iruḥ dans la préhistoire, uqbel avant la préhistoire, nesɛa les vestiges i d-ufan di Sṭif, di tmurt n Leqbayel, sɛan 2,4 millions d'années. Alors tameslayt-nni daɣen akit, imdanen-agi-nni ttabaɛen tameslayt, sɛan tameslayt diɣ i ten-ttabaɛen, ilaq ad tbeddel tmeslayt-agi. Lmulud n At Mɛemmer inǧer-d abrid, mazal-aɣ nekkni ilaq ad nkemmel deg ubrid-is. Asalu yerreẓ. Ur fehmeɣ ara. Neɣ yerẓa-d Lmulud. Yerẓa-d asalu. Yerẓa-d asalu. Netta k-yennan, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k win yettruẓun asalu iteddu akken yewɛa, mačči d akken yebɣa. D'ailleurs, ass-agi, l'occasion, wwin-at-d Salon du Livre-agi-nni, wwin-at-d At Yanni, il est dédié i Mulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D ayagi i d-nniɣ, meḥsub ilaq ad netbeɛ. Ilaq imecṭuḥen-agi daɣen akit ad ten-nintéresser, wa sen-nessken abrid nekkni, am wakken i netbeɛ, i ten-netbeɛ netta. Ilaq daɣen akit ad aɣ-d-tebɛen cwiṭ axi n wiyaḍnin, akken tasuta ad tettabaɛ tayaḍnin, alamma tufa tmeslayt-agi-nneɣ iman-is. Mass Ɛebdelkrim Messayli, tanemmirt-inek. Tanemmirt-nwen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.